Nos toch nos kere un reaccion di parti di Raiz riba e situacion di e aanwijzing cu ta riba mesa e no a wordo trata awe, tabata tin e 5% tambe cu a wordo trata awe si con Raiz ta wak e desaroyo aki como partner den e coalicion. Pa loke ta trata e 5%, mi a kabi bini otro aktividat awor aki na firmamentu di MOU, dus mi no a tuma nota di tur e kontenido di esaki, pero manera mi por a komprendé ku e no a wòrdu tratá awe, dus mi tin ku bai haya informashon i ora mi por duna boso un statement ofisial riba esaki. Pa loke ta trata CFT i Konseho pa un Aanwijzing, mi ta wak ku boso ta na altura ku si yega asina leu esaki lo mester wòrdu tratá dia 26 di ougùstùs, dus Mi ta kere ku tin diferente espasio, momento di awor aki nan pa 26 di ougùstùs ku nos por sinta na mesa i yega na solushonnan. Pero mi mester remarká si ku tin hopi puntonan ku a wòrdu hasí, pasonan ku a wòrdu tumá konkreto ku kisas no ta duidelik ainda pa CFT i mi ta spera ku nos por aklariá esakinan i pa yega na un solushon. I manera sa den pasado Kòrsou kaba a tuma e paso di bai Raad van State pa trese aclaracion riba e punto aki y anos tambe Aruba tambe ta keda cu e libertad di cana e pasonan aki y nos ta tuma e paso necesario. Mester tene na cuenta si cu cierto di e pasonan cu CFT ta recomenda Aruba pa tuma no por ta asina cu e remedi ta bai haci mas daño cu e malesa. Nos mester ta franco y honesto cu otro. Nos ta goberna un isla y nos no por tuma pasonan cu ta bay haci daño na nos comunidad. Y esey ta e punto di bista cu gobierno ta para riba y mi ta spera cu den e luna nos dilanti nos por trece aclaracion pa sali for di e y trece claridad y cu Aruba no lo mester haya un aanwijzing. Wet van onvermogen pa locual ta e gobernacion of e manera, pasobra hopi biaha esey ta worde interpreta un aanwijzing ora e sosode. Ku bo ta haña ora ku bo tabata tin mal gobernashon? No ta e kaso? Ami no sa na ningun kaminda lo por señalá esaki pasobra nos tur ke yega na un maneho finansiero sostenibel, pero e no por bai a kosto di masakrá un pueblo. Esei mi ta mi ta ripití, e remedi no por ta hasi mas daño ku e malesa. Nos mester ta franko ku esaki, nos ta komprendé i nos ta tuma nota di e punto di bista di.